Okay, so nawr beth ydyn ni angen edrych arno ydy'r geirfa bwysig ar gyfer cinemateg. A dyn ni angen deall y gwahaniaeth rhwng gwahanol geiriau. So mae gan ni pellter, a dyn ni di hen ar y defnyddio hon, ond mae gan ni gair arall sef dadleoliad. Dyn ni angen, actually, roed y draf yn hyn. Nawr, beth dyn ni angen ystyried yn fan hyn nawr ydy dyn ni angen gallu gweld sut mae beth yn union ydy ystyr pellter. Right? So, os oes gen i dweud man cychwyn yn fan hyn, a dwi nawr yn labelu hon yn O, a dwi'n dweud bod gen i pwynt A yn fan hyn, a mae gen i'r pwynt B yn fan hyn. Okay. A dwi'n mynd i ddweud bod yr pellter yma yn 4 metr, a bod y pellter yma yn fan hyn yn 2 metr. Nawr, os byswn ni yn teithio o O i A i B, pa pellter byswn ni wedi teithio? Right, so pa pellter byswn ni wedi teithio? Byddai'n mynd i fynd o O i A i B. So mi byswn ni wedi mynd o O i A sydd 4 metr, a wedyn mi byswn ni wedi mynd 2 metr ychwanegol i fynd o A i B, a felly mi byswn ni wedi teithio 6 metr. A felly dyna byswn pellter cyfan dwi wedi teithio yn y sefyllfa. Nawr, gan i edrych ar y syniad yma o dadleoliad. So, os dyn ni'n edrych ar dadleoliad, be dyn ni'n cael ydy eto, fe allai nodi hyn lawr fel O, B, ac A. A ond tro yma, dyn ni eto gyda 2 metr a 4 metr. Ond tro yma, dwi eisiau chi feddwl amdan dadleoliad ydy y pellter o'r man cychwyn. Right? So, pellter o'r man cychwyn. Mae gan yma pwynt specific dan ni'n mesur ohono. Pan ni'n edrych just ar pellter, roeddwn ni'n edrych ar faint o'n ni wedi teithio i gyd. Pan dwi'n edrych ar dadleoliad, gair Saesneg ydy displacement, faint o dwi wedi dadleoli o'r man cychwyn, pan dwi wedi gorffen. So os dyn ni'n edrych ar y daith mae hyn eto, dyn ni'n mynd o O i A i B. A petas ni'n edrych ar hwn fel yr sefyllfa yma fan hyn, dwi'n mynd o O i A, gan ni'n edrych arno fel fectorau fel hyn, so dwi'n mynd o O i A, a wedyn dwi'n mynd o A i B. Okay, so dwi'n mynd A i B. Nawr, beth dwi'n gweld yn fan hyn nawr, ydy, os ydw i'n mynd o O i A, mae hwnna gyda cyfeiriad i'r dde. Right, so dwi'n dechrau yn fan hyn, a dwi'n mynd i'r dde 4. Nawr, dwi'n mynd i diffinio y cyfeiriad positif fel i'r dde. So, os ydw i'n teithio ffordd yma, dwi'n mynd i ddweud bod pethau'n positif. Os ydw i'n teithio ffordd yma, dwi'n mynd i ddweud bod pethau'n negatif. So, os dwi'n mynd o i A, mae hwnna'n 4 metr positif. Ac os ydw i'n mynd o A i B, dwi'n mynd am yn ôl, dwi'n teithio ffordd yma, dwi'n teithio am yn ôl, 2. So mae mi yw'n minus 2 metr. A felly, yr dadleoliad ydy 2 metr. A mae hwnna'n gwneud synwyr. Mae'n digon hawdd jyst edrych arno fe. A mynd, wel, lle ydw i gymharu gyda lle nes i gychwyn? Wel, dwi'n fan hyn nawr, dwi'n B. Dwi wedi gorffen taith fi yn fan hyn, a dwi'n 2 metr i ffwrdd o O.
a dwi 2 metr i'r dde o O, a felly dyna pam mae'n 2 metr positif. Gan ni edrych ar sefyllfa arall. So, gair fi tro yma cael O yn fan hyn, cael A yn fan hyn, cael B yn fan hyn. Dwi'n gwybod pam nes i mi'n B mor uchel yma. Dwi'n siw hwnna eto. Pan dwi'n edrych ar hon, dwi eisiau gwneud y taith yma nawr. Okay? So dwi eisiau gwneud y taith yma. Dwi eisiau mynd o O I B I A. Okay, so dwi'n mynd jyst nodi lawr y pellterau. So mae hwn yn mynd I fod yn 4 metr a bydd hon yn 2 metr. So beth yw'r pellter cyfan? Beth yw'r pellter cyfan y daith yma? Ond mae'n mynd I fod yn O I B, sef 4 metr. Wedyn dwi'n mynd I ddod B I O, so dwi'n mynd I ddod nôl y 4 metr yma. A wedyn na I fynd y 2 metr yma i'r ochr yma. A felly'r pellter cyfan yma'n hyn ydy 10 metr. Mae gan ni ystyried y dadleoliad. A cofiwch mae'r cyfeiriad dyn ni'n teithio mewn bwysig yma'n hyn. So dadleoliad, gan ni edrych arno, mae'n mynd yn O I B, so O B. A wedyn dyn ni'n mynd I fynd B I A. So gan ni ystyried hwn. So beth yw'r pellter O I B? Wel, dwi'n teithio i'r dde, 4. So positive 4. Dwi'n mynd I adio. Wel, mae gen I B I A. So B I A ydy teithio i'r chwith, 6, sef minus 6, sef ni roed fi ar minus 2 metr. Ydy hwnna'n gwneud synwyr? Dyma'r man cychwyn. Nes I orffen yn A, mae A 2 metr i'r chwith o O. So mae dadleoliad yn minus 2 metr. Okay. Gobeithio bod hwnna yn gwneud synnwyr, hynny'n un nesaf, ni'n edrych ar y gwahaniaeth rhwng cyflymder a bialedd. Diolch yn fawr.